yawi Watwi wamabai tongkosong klaijak Sabrumni lukurok Watwi wamabai nokpuk tui lomoi urung sumnogo tabuk kasanani nangui tongo hapangni bukhangni ngui baksa thayo jobasu sogoi phano baksa thayo sogoyaku Watwi wamabai rojak rangni manekhani pukbani manai tungtei pukhri tui tolawo kulugjak kisamisa thayo BJP yuwa morcha bukhakni ngui deramgo klaijak lukurok no jobasu klaijagoi tongo আপনার নাম? তongkosong ত্রিপুরা আমার নাম সাবরুমনি আমার গ্রাম এই জল দেখা খুব ভালো আরাম চল rumah kita ঢুকি যা